Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Nkhani imeneyi chemwali ndiyotsutsa kwambiri. Tikuyenda masiku osautsa imene njoka yayasama kukamwa ndipo yakonzeka kumeza akulu ndi ang'ono kuti akalambire chirombo pamodzi ndi fano lake loyimikidwa mchigwa cha Dula cha nyengo yathu. Zifukwa sizikupezeka zokwanira mukayerekeza ndi chifuniro cha Mulungu, zifukwa zikukhala zokwanira mu ndondomeko za mayendesedwe a dziko lapansi. Kusankha kwakhala kovuta kwa ana a Mulungu nyengo yomwe ino, kupanga nawo kapena kusapanga nawo, chifukwa chikhulupiriro chimafuna kuganiza. Chinthu chimodzi chimene ndikuchidziwa ine ndi chakuti masikuwa njoka yayasama kukamwa itatchera masisitemu onse ine inakonza kuti idzagwiritse ntchito tikadzasala pang'ono kufika ndongosolo latsopano ili limatchedwa New World Order adakonzeratu. Ndikukumbukira mkumano wina umene oyendesa dziko lapansi anakumana ku Canada, inali 2007, patenga zaka zambiri. Mu mkumano umenewo anagwirizana kuti Mulungu otchedwa tekinoloji adzatsogolere kusonkhanitsa anthu onse m'mimba mwa njoka, maiko onse m'mimba mwa njoka, maorganization onse adzalowe m'mimba mwa njoka, maufumu a dziko lapansi adzakhale m'mimba mwa njoka, ndalama zidzakhale m'mimba mwa njoka. Choncho mapulani olekanalekana anayalidwa ku dziko lapansi okhonzesera kusonkhanitsa kwa magulu a mitundu yonse, azungu, anthu akuda, olemera ndi osauka, akazi ndi amuna, kuti alowe m'mimba ya njokayi. Mapulani akalowetsedwe kolowetsa anthu kuti akapezeke m'mimba mwa njoka anayalidwa mosiyanasiyana. Tinayamba ifeyo anthu akuluakulu kulowetsedwa ku system ya One Network imene Mulungu wa technology anayichita introduce ku dziko lapansi mwakunyengerera through IT. Ndi njira imeneyi anakwanitsa pano kukwanitsa theka lake la hafu ndi muyezo wake kulowetsa anthu onse pakadali panopa pa anthu 90 kapena pa anthu 100 aliwonse pa dziko lapansi mukawerenga, ndi munthu mmodzi yekha amene sali mu system imene ikuti pasa 99%. Mukawerenga anthu a dziko lonse lapansi amene ali ndi ma ID amayiko awo, madera awo, kwawo kwa azungu kukuda, amene alibe ID chemwali, pa anthu 100 kafukufuku akutionetsa kuti ndi munthu mmodzinso amene alibe ID, aliyense ali nayo. Kukhala ndi ID kokhako ndikuti pa 99% tivomere kuti ndikuti chinjoka chakwanisa kumeza aliyense kumuyika m'mimba mwake ndi kuyamba kumupanga control kudzera mu ID.
ndidafotokoza nkhani yomweyi dzana ilo tsiku ilo ndanena kuti ID ayipanga kukhala second image. Munthu tsopano imene idzimulankhulira ndi ID, imene idzikhala kuntchito ndi ID, imene izimpasa chakudya ndi ID, imene idzimulankhulira kuti akapeze chilichonse cha moyo uno ndi ID. Zogula agula ndi ID, kaya ndi zaulere kukhala ID. Ndiye munthu wachiwiri amuyika pa machini pa kompyuta. Ineyo tili kuno kuchire, koma kutauniko kuli inenso kuma ofesi. Chifukwa ID yanga ili kumeneko, ndiye kuti kumeneko nkumene kuli second image. So zimenezi anakwanitsa chemwali kuchitira aliyense ku dziko lapansi lino, monga ndanena 99% ili kale m'mimba mwa njoka through system ya ID. Mu 2007 pamene nkakambirana nkhani imene ku Toronto, munthu wina amene adayimirira ankamutcha kuti Thomas Kluka, 33 degree Satanist, adanena kuti padzafunika obadwa ndi osabadwa adzakhale mchiwerengero cholowanso mu system. Ndiye kuti phase 2 ya kulowetsa anthu m'mimba mwa njoka ndi kuchita deal ndi ana amene ali m'masukulu, amene chiwerengero chawo sichikuchita apiye ku bungwe lalikulu la zamaphunziro lija limatchedwa kuti UNESCO, komanso ngakhale ku UNDP, kuphatikiza ku United Nations. Ana chiwerengero chawo sichikuchita apiye. Anabwera UNICEF kuzasesa bwaloli, kuzayesa kutolera, koma sizinafikire ku chimake chenicheni. Nchifukwa chake kudzera mu unduna wa zamaphunziro ndi unduna wa zaumoyo anayika strategy yakuti mwana aliyense tsopano angwire ukapolo amulowesenso m'mimba mwa njokamu through ID. Yomwe ija akulowetsera ninu ija ananso akugwiritsa ntchito yomweyo. Tsopano mwana amakhala ndi ndani? Mwana amakhala ndi kholo. Ndiye kuti umboni woti khololo mwanayo ndi wake ndi ID yo. Nchifukwa chake ndikunena kuti ID yakhala second image. Malo mopita inuyo ayi simukukwanira. Tsopano ofunikira kwambiri ndi munthu wachiwiri amene ali papepala. Munthu wachiwiri amene wachita chowumbidwa ndi amene akukayimira mwana kuti ndi wanu ku sukulu. Osati inuyo ngati adachitira mayi anu kukakulembetsera sukulu, muja adachitira agogo pokalembetsera mayi anga sukulu. Ayi, lero sindingapite ine chifukwa ine si munthu. Munthu ndi chithunzana ndi jambula chija, ndi chimene akuchidalira, ndi chimene chikandilankhulire, chimene chikaonetse umwini wa mwana wangayi. Pamene akufuna kuatenga anawa kuamezetsa mkamwa mwa chinjoka kuti alowe mu system, pakufunika kholo likapereka mwana wace. Bible likuti mwana adzapereka atate ace ndi atate adzapereka anawo. Nthawi ikufika yakuti maulosi otera akwaniritsidwe, pamene tikupita ndi ana athu ku sukulu kukachita umboni kugwiritsa ntchito ma ID athu. Musakayike konse, tikukapereka pa guwa lansembe la Mulungu otchedwa GodTech, God of Technology. Ndi kumene tikupita kukapereka ana athu tokha ndi umboni wa munthu wachiwiri antenga ku ID uja amene dziko lapansi likumudalira. Kuti ngati boma lingakhale ndi ID ya munthu ndi kuti ali ndi ineyo. Ine ngakhale kuthengo ngakhale kuti, koma boma lasunga ine
pamene anandijambula ID. Tsono ana anuwo sali m'manja mwa boma. Panopa boma likufuna kuatenga kuti akhale awo. Ndi chifukwa chake tsopano akufuna kuti anaja akajambule, koma mboni imene ikampereke mwanayo sinuyo ndi ID. Chifukwa chake akuyitanisa ID kuti niyo mupite nayo ku sukulu mukathirire umboni za nkhani imeneyi. Ulendo uchemwa ukupita kokocheza kuyandikira kufupi kwambiri kuti tikwangule dongosolo la nthawi ya pansi pano. Ulendo ndo ukapuma, tsiku lina sikudzacha, tsiku lina sikudzada, tsiku lina atambala sazalira, koma nkhuku za madzulo sizizalowa. Yesu adzatulukira kumtundako. Olemba buku la Yohane akuti ananena ndine kwera kuno, koma mawu amanena kuti ndipo zitatha izi ananena ndine kwera kuno. Izizi zasala pang'ono kutha. Dongosolo ni masystem akudziko lapansi akupita kokatha, ndipo posachedwa timva mawu amene anawamva Yohane onena kuti kwera kuno. Zinthu sizili mmene mukuganizira inu. Musamadabwe kwambiri anthu mukamamva maboma, masukulu akuyitanisa ziphaso za ana, akuyitanisa ziphaso zanu kuti mukayikire kumbuyo acha ana anu kuti awalowese mu system. Chifukwa pano dzikoli mumadziwa adanena kuti tidzalowa mu new world order, mu dongosolo latsopano. Amanena kuti boma nthawi imeneyo tinkamva tili patali, zikuoneka kutali zimene ndikunena lerozi. Tinkangomva ngati mbiri akuti boma lizakhala limodzi, ndalama izakhala imodzi, chalichi chizakhala chimodzi, chipembedzo chizakhala chimodzi. Tinkamva nkhani imeneyo kale ngati zongodusa m'maluwa. Kutereku kuchokera ku ID ndiye kuti ana a dziko lonse lapansi akhala mwana mmodzi, chifukwa onsewa akhala m'manja mwa chinthu chimodzi chotchedwa boma. Kutereku ana athu akalemba ndi kuajambula sizikuthera pamenepo. Akuzitumiza ku bungwe lalikulu la zamaphunziro mothandizana ndi bungwe lalikulu lotchedwa UNESCO, ndipo akachoka pamenepo akukazitumiza ku United Nations zikasungidwe mu nkhokwe zikuluzikulu zosungira mbiri ya anthu, kupanga munthu mmodzi. Ndiye Bible likuti chikadzatuluka chirombo amphamvu adzamyata. Olemba buku la Yobo chapter number 42 ngati sindikulakwisa chapter number 41 akuti ndani adzadusa kukamwa kwake kwa ng'ona, ndipo ndani adzatsegula kukamwa kwa ng'ona na adzapita pa mipata yache iwiri ya kukamwa kwa ng'ona. Ndani? Ichi ndi chisimikizo chakubalalika kwa zinthu zimene zikuchitika mu nthawi ya makono imene inu ndine chemwe lili kudusamo. Kutereku ndi mmene zizikhalira tsopano. Inu mukankaniza mwana osampitisira ID, ndiye kuti mwanayo akumutulusa mu system ya maphunziro. Ndi okhawo amene ati aphunzire, amene ati alandire chilembochi chotchedwa ID. Koma mukapanda kulandira chilembo cha ID ndiye kuti mwana ku sukulu sapita. Tsono udzabwera muno mulandu, podza kuyimbani mulandu inuyo kuti munaletsa mwana kuphunzira ndipo kumuwonongera mwana ufulu wa maphunziro nkulakwa. Mudzayenera kuyitanidwa. Mukakapereka chifukwa kuti ine chifukwa cha chikhulupiriro sinafune kuti mwana wanga ndibweresere ID, ndiye kuti inuyo mudzamangidwa. Mwa njira ina ndinene kuti imene iyi ndi misampha ya chizunzo, ndi masigino akuti tayandikira ku chisauso chachikulu ku dziko lapansi. Chidzibuka chisausochi chifukwa cha misampha imene akuyitcheratchera. Ndi amene angakane kumalowa nawo mu zimene zizi, amenewo adzikidwa pambali, ndipo kenako adzamba kuyitanidwa ndi kuyamba kufunsidwa. Masystem ngati omwewa ndi amene angalowe ku chipatala. Tidzamba kumayitanidwa nafenso ngati Aziyoni titakana kupereka ziphaso kuti tikhale ndi mwayi wolandira nawo mankhwala ku chipatala, ndipo tidzamangidwa. Tsono mwana
akakhala wa polisi kana mwana akakhala wa boma, ndiye kuti inuyo mulibe ufulu omulamulira mwanayi, ndipo ngati mudzaphwanye ufulu wa mwana wa bomayo inu mudzayenera kumangidwa. Tsono umene umwe uonawo chemwali ndiye msampha wanu. Koma mmene ankakambirana mu 2007 ku Toronto nkhani ngati yomweyi, Kassim Zaman ananena kuti gawo lachitatu lidzafunika kuwerengera chiwerengero cha ana osabadwa kuti nawonso adzalowe mu system. Mwachiona chichitike pano, azimayi wonse oyembekezera, kaya mwanayo adusa padera kaya mwanayo sadusa padera, akuchitidwa kafukufuku ndi akumayikidwa pakadali panopa, akumatolera data. Kodi ku bottom kukupita azimayi angati oyembekezera, nanga Kawale akupita angati, nanga kwa Chemusa ku kiliniki akupita angati, nanga kumanyowe. Kutereku chiwerengero cha azimayi wonse apathupi chili m'manja mwa boma, zikubwera chifukwa limeneli Kassim Zaman adanena kuti lidzakhala gawo lachitatu losiriza la chiwerengero chopanga sensa, kutenga kutolera wanthu kuti aliyense adzakhale ali m'manja mwa boma. Ndipo uku ndikumwe ndikunena kuti chinjoka chayasamula kukamwa, ndipo aliyense akuyenera kulowa m'mimba ya njokayo. Tsono lero pano chikuyitana wana kuti chameze wonse, chifukwa inu mudamezedwa kale. Ndi ID anakukuyitanitsani muli kale mkamwa mwa njokamo. Amene sali mkamwa mwa njoka ndi anathuwa. Ndikuti pofika 2030 chikonzero nchakuti pamene New World Order idzidzafika pachimake, pasadzapezeke munthu amene adzakhale kunja kwa system. Ndipo pofika 2035 2040 zinthu zidzakhala zitafika povuta kwambiri ngati Yesu adzakhala sanabwere. Tidzadalira kubwera kwa Yesu kudzakwatula mpingo, chifukwa okana izi zimene zikuchitikazi adzakhala atafika pa mavuto osanena. Anthu azidzafera m'mapiri kuthawa zimenezi, anthu adzakhala opanda mwayi ngakhale omwe madzi, anthu adzafa ndi ludzu amene ali wokhulupirira, tizidzafa ndi njala amene tili wokhulupirira, ena tidzafera ndende amene tili wokhulupirira. Pofika chama 2040 ngati Yesu adzakhala sanabwere, zinthu chemwali sizidzakhala mmene zililimu. Ndi nthawi imene munthu sadzakhala ndi mkazi, sadzakhalanso ndi mamuna, chifukwa malamulo amu 2030 agenda chemwali munawerenga amanena kuti tsopano munthu mkazi asakuyenera kukhala kapolo wa mamuna. Ndekuti banja kulibe. Maukwati wonse amene tamanga m'machalichi ndi michato pofika 2030 2032 adzachita dissolve, sikuzakhalanso ma marriage certificate. Mphete anthu azabweza, chifukwa mkazi azayenera kukhala mfulu. Amanena kuti banja ndi chimodzi mwa ukapolo. Machalichinso adzakhala atathesedwa ku dziko lapansi. Zomatine ndine membala wakwakuti zidzakhala zitachepetsedwa. Pakadali panopa Germany yayamba kutseka machalichi chifukwa akuti ndi kugwira ukapolo anthu pa chinthu chimene sichioneka ndi maso. Ndi ku Germany ayamba kutseka machalichi, ku England ayamba kutseka machalichi, ku Argentina ayamba kutseka machalichi, mu America machalichi ena ndiye nasandusano mashopu, akuyalamo zinangwa, akuyalamo zovala, akuyalamo sapato, machalichi akutseka. Chotsekera ndija akunena kuti munthu aina kukhala ndi ufulu, ndi chalichi chimangwira munthu pa chikhulupiriro chimene iyeyo, pa chikhulupiriro chimene munthu akukhulupiriracho sanachione ndi maso, akungouzidwa kuti chilipo. Mwa njira ina dziko likufuna kukwera basi, likufuna kukwera mawu amene anthu akulasha amanena, onena kuti kunja kuno kulibe mulungu. Ndi chifukwa chake mukaone kuti mmene zikuthamangira zinthu, amene akulikweza kwambiri dziko lapansi lino ndi anthu amene amanena kuti kulibe mulungu. Mmodzi mwa iwo ndi ma Chinese.
choncho pamene tikulamulidwa ndi ma Chinese kupanga zinthu zambiri za technology, pano ayamba kuumba anthu kutsimikizira kuti kulibe mulungu, chimene akufuna iwo nchimenecho. So pamene tikufika kumene koko masystem awo adzakhala wobalalika. Chifukwa chake chemwali ndibwereze kuti tsopano njoka yasamula ndipo tonse tilowe mkamwa mwa njokayo. Chisankho ndikuyankheni komaliza chikhala ndi inuyo chemwali, kumpititsa mwana wanu ndikupita ndi ma ID kuti mwana wanu apeze mwayi wophunzira kapena kusapita, kusankha musankha inu. Tsopano nkhani imeneyi ikukhuza chikhulupiriro. Kamwa ya ine ilibe mandate kapena mphamvu kapena ulamuliro omuuza membala amene ndimapembeza naye kaya amatsatira zangazi nkumuuza kuti musalembetse ananu, musapite ndi ma ID ananu, asakhale ndi ID ya kusukulu iyayi. Fo chikhulupiriro chimafuna kuganiza. Chikhulupiriro saganizirana, sasankhirana, munthu amasankha yekha. Ine kwanga ndikungowunikako. Tsopano tikusererekera mkamwa mwa njoka, ndipo tsopano zinthu chemwali zifika povuta. Ndi mmene mukuzioneramo, si mmenenso inuyo mumaganizira, si mmenenso anthu ambiri amaganizira. Zinthu zikuyenda molekana kwambiri. Kukamwa kwa njoka kwayasama ndipo anthu ambiri akulowa. Tsiku lina olowawo adzalephera kutuluka, ndipo chomwecho chidzakhala chimaliziro cha nthawi ya pansi pano chimene ambiri akagochezere ku gahena. Chemwali chisankho ndi cha inu ndi ine mpaka tsiku limenelo. Amen. Tathokoza chifukwa cha kumvetsera utumiki wathu wa lero ochokera kwa mtumiki wathu Twaibu. Tumizirana achibale komanso ndi alongo, komanso sayiwala upanga subscribe. Sikomo.